Reinsalu teemaks oli siis kahtlast päritolu raha liikumine läbi Eesti. Ma küsiksin kõigepealt sellise üldisema küsimuse, et Eesti on rahvusvahelises plaanis olnud ikka pigem selline, ütleme, väga heas kirjas riik rahapesu vastaste meetmete, Moneyvali raportid ja nii edasi, kus me loeme Eesti, nagu öeldakse, edusammudest. Samas me lugesime rahapesu andmebüroo viimatisest raportist, et Eestit olla läbinud mingi 13 miljardit dollarit sellist, ütleme, diplomaatilise küsitava päritoluga raha. Et millest selline vastuolu siis ikkagi tuleneb? Et ühelt poolt oleme sellised toredad ja õnnestunud rahapesu tõrjuvad, aga teiselt poolt ikkagi just kui ei ole kõik päris korras. See on õigustatud küsimus ja sellele tuleb anda selge vastus ja seetõttu on mul hea meel, et õiguskomisjon täna otsustas tegelikult niisuguse töörühma esile kutsuda, mis peaks andma vastuse. Täna erinevate järelevalveasutuste esindajad rõhutasid seda, et seni on olnud puudu selline keskne analüüsikeskus. See on järelevalve, analüüs, konkreetselt kontrollisammud, et need on tegelikult kõik kolm tahku ja seda infovahetust oma vahel institutsioonide vahel. Aga loomulikult me peame arvestama seda, et tegemist on ka konkreetses juhtumis, kui on viidatud Danske pangale, see on Taani panga Eesti filiaal, kus Euroopa rahapesudirektiivi järgi üldine finantsjärelevalve vastutus lasub emamaa finantsjärelevalvele. Kindlasti siin on kohustus meie finantsjärelevalvega teha koostööd Taani riigi järelevalveasutusega. Aga meie jaoks on oluline see, et kindlasti me peame saama vastuse küsimusele, miks olid rahapesijate jaoks nii atraktiivne Eesti kui Eesti krediidiasutuste kaudu seda raha liigutada, mitte kuskilt mujalt ja seda nii suurtes mahtudes. Et millised huvid, mis huvi või motivaator neil seda teha oli? Ja teine küsimus on see, et millised on sammud, et heidutada seda tulevikus, et see kuritegu ära ei tasuks. Ja siin selle koha pealt meil on parlamendi menetluses täiendavad trahvid võimalikele rahapesu reeglid rikkuvatele krediidiasutustele miljonite eurode ulatuses, mida me plaanime jõustada. Ja teiseks ma panin ka ette täna õiguskomisjonil kehtestada nii öelda pööratud tõendamiskohustus, mis tähendab, kui on rahapesu kahtlus, kui on suur summa raha pangas, siis kontoomanik peab suutma nõuda riigi järelevalveasutuse nõudel tõendama ära raha päritolu. Kuidas seda ei suuda teha, siis võidakse see rahadalt konfiskeerida. Tulles tagasi selle Magnitski juhtumi juurde veel või õigemini puudutas Magnitski juhtumit, mis oli täna ilmselt siis arutusel, siis ma saan aru, et tegelikult on Eesti õiguskaitseorganid erineval viisil selle teema kokku puutunud juba hulk aastaid tagasi, kui Magnitski esimest korda, nagu öeldakse, meedia huviorbiiti kerkis. Et ikkagi, et miks see uurimine ikkagi niivõrd hiljaks on jäänud Eesti poolelt, et oli ju varem ka viited, et Magnitskiga seotud raha võis olla liikuda läbi Eesti? No tegelikkuses peaprokurör täna informeeris, et prokuratuur Bill Browderi avalduse peale algatas täna kriminaalasja, aga Finantsinspektsioon, rahapesu andmebüroo ja prokuratuur on kindlasti oma pädevuse piires selles olukorras oma analüüsi teinud. Küllap nad lähemalt kompeteerivad siis neid otsustusi või miks nad sellise ajalise graafiku on liikunud. Kas siin on ikkagi jäetud tegemata midagi ka varasematel aastatel poliitikute poole pealt? Kas see võib olla ka tegemist mingit laadi poliitilise korruptsiooniga, et ütleme, poliitikute mingit laadi toel või katus all on, nagu öeldakse, võimaldatud pankadel, nagu öeldakse, neid ühepäevase firmasid hoida, tekitada ja nii edasi ja nii edasi. Kas see võib olla mingi poliitilist tuge kogu sellel suurel, nende öelda, kahtlase raha liikumisel? No mul ei ole selle kohta infot, et ega ka nii-öelda mingit kahtlusversioone, aga ma arvan nõnda, et kindlasti on meil võimalik rakendada teatud täiendavaid samme, et seda rahapesu heidutada enne kõike. See, et rahapesu reegleid rikutakse ja see toimub tegelikult ju erinevates riikides ükskõik kui kõrge ärikultuuriga või ka järelevalvega keskkonnaga, see on ka objektiivne tõsiasi. Need reeglid on arenenud ju tegelikult selliselt, et aastal 2008 alles see rahapesu selles tähenduses, nagu me praegu käsitleme seda kui probleemi, muutus kuriteoks. Seda oli ta pigem nii-öelda majandusnähtus või riskiallikas finantsvaldkonnas.